Tinini o video wo unglok shobdo no belai no use khainai karon tinini video ni mung ungka unglok phonokgui invitation tini phungo bachawe reels nai tongmani no o video phairio Hinke o video nai pai sabo Instagram o upload khai hin nai male Tripura music ang Tripura music suijang no gui ang ki chongkha chini Tripura ni traditional dance rock se upload khaijak tongnai hin check khai nai male ate hai video rock nugui riu Norok reels naite selekha hinke borongi program mo thangdi tebo kaham ke nuknai musamungse borok invitation bahai keri hinke Puila no vlog ni obono ma phunungnai ihi borok ni obo kaisa niyom se ungui thangka borok ni o unglok ni obo phunugya hinke bahai ke grow ungnai ba borok ni o unglok tu nitrogen gas bar ungke norok no bujina sidi o unglok ni obo focus khai phunugya wi tebo kaham ke bo musai phunuk manu bile norok unglok obono phunugui invite khaimani aise ungui thangka bile chini program phayu unglok ni obono nai phaidi hinma kok singi thangka bile angchongu ate hai faltu program rogo sabo thangui tong Tripura music Instagram account no thangnai ke orol kaisa phano chula rokni video mangla karon chula rokni video phunu kha hinke views phaiglak bila abagui buri rokni unglok ni tei buskani lori jagno phunu kha hinke se views phainai bile abobo jotono rugi ganang hai hinke borokni kaisa kaini video no nailai gana Atka khayui bono musamani nukha hinkele angle kirima kharnai bonole budni character rikha hinke pura thik nai Bojagani ba asukiri mansincha borrok mujra khainani phaipai angle bini mujra rok no saichung achugui naimanglak Kisa aste ke musadi bollok krai thangnai khabile Borokni obole musamung unglia musamung hinoi borokni abono phunukmani se klayu hinke norok kebo borokni mujra nogui kasa thangkhuna thamsise kebo ke enjoy bo khaina abono janjani bepar hinke tinini video asukno norok channel no subscribe khai toni di tebo video naina bagu hinke tai kisa se 1k unani norok subscribe khai toni di